Sñiaw phær i tæ loss o. Tangwa ong o kamni ne ka dang ye i pynhun ya ka bei u pa yong i dang biang. Tæ ym ye de. Tæ itæ daw. Toh e ong phi. Toh ong da phi ka mon rai. Ong. Tæ da don lang itæ suiwa. Lai i nong jar ka luti. Ma ka mon ong phi. Ha toh e su lai i jar ka luti. Mem kam i de i. Da yoo da pyrchang i ka pyrchang le, ym yoh i tæ i chi ka suk. Kawa ong tæ mynchwa ka sngi da ka bei wa pynbor i nga wa maya i phi le. Tang le ka kamni tæ. Ym thaw i nong i chiwan chiwan le i phi wi nga. Sa kut e kamni. Tæ dang bha wa lai jar ka luti. Ta, ti ma, yong si bha i ka. Ngai wi kwah u wish phi, kwah yoh bru phi kam nga, ko maya i phi, kam maya i phi. Nga le, rwai bha ya i phi, miss step sngi sñiaw, u kynmoo bha ya i phi. Ka dang em ha pyrthai ni, wym lyndet phi, wym lyndet i phi. Wa lada em jingim, cha lyndet wan. Chitæ u ong ki cha bneiñ wan le. Chitæ le ym lyndet phi. Duwai bha o neibynta ka safety ki yong phi. Duwai bha o neibynta yow yoh phi u bru wa kam nga wa maya hok i phi. Ta khublei chibun. Nga le ju i. Tæ, ma thoh phi chi lok, ma thoh phi chi lok ka pyrthai le, ne ar i nong yoh bru phi kam nga. Nga le dang mut ong i tæ i. Sñiaw la kam i ju ju i mynsiem i man ong phi nga kamtæ. Tæ kamtæ i nong ju i nong, tæ ym yoh lad ka tæ. Yong wa yoh bei ka ru khor tæ nong. Ha, toh e ong phi. Nga sñiaw ngu sang i phi me di wi ki chynrang tæ, man dam ngait i yung ha sem yong ki. Ha ka speed u thoh kynthai ki cha wi, cha wi. Wat halor wa ngait ki yung ka sem le dang e ki ka tu ka kynthai. Tu ka chan yong ki dang li maya ki cha wi. Phi nuan. Phin phi klam sñiawthooh wa nga. Sñiaw ngu sang i u Blai yoh kam phi. Wat la de jngai phi wa nga le, em ta khai mynsiem na tang ka jik le. Kat wa toh de sñiawthooh hi phi wa nga, phi le de sñiawthooh hi phi, nga le de sñiawthooh hi ya. Ma. Cheiwon mai em uni. Cheiwon mai lai uni. Tip ka mon wa nga yu khwan o. Yu lai pan ma u ka. Ka nurse. Tip dang map ka nga ma. Man wan. Yow pha wa de o. Won won bai. Ong lai bat map ka dang em sñiaw nang de katæ. Betul dang em member re o. Kani kani bai jingjar. Kani kani bai. Cha ban bi yo. Ha ka tu ka sa ita. Ka rum ma chon ko. Hadu kani yo ben ko yo do yo do pa ye. Mem jingsñiaw ko tak ka jik. Mem jingsñiaw ko ya tak ka jik. Kani ma ka tæ ka nong ko ya. Ka ru churu ri wara wara aspa. Me ban cha, me ban mi khan. Ngam jooh yoo ko pal wa kam phi ar ngut. Phi man de ki bru ki sñiawthooh, khap ki sñiawthooh. Mem de ki bru ki sñiawthooh kam phi ar ngut hei jingim. Hei ni pyrthai ni. Neibhah ko nai mi nong mi wan jap mre ka wi kynthai nong kam ni le ka bei mi nong. I mi u pynjynjar ko. Mre wi ka chan mi nong i mi u pynjynjar ko. Tang kar u yoo ban ya em kata i auri aura. Hapyrdi ha yung ha sem yong phi, hapyrdi ka jingsñiawthooh yong ka bei yong mi bym mi. Kamjooh le wa ka chan mi tæ. Tang bha u ya jngai ka nong. Tai u ong mi, tangwa. Kyrbe ko me em mi. Sñiawthooh wa ka tu sa ta. Mi ya ki ya ka yong nga chan. Ta mi ya ka yong nga. Mi ya ka yong nga u duh chynrang ko, u tiñ ko. U tiñ ko ong ko, naduh i por i lang u ka le. Ong ko yong nga. leh ym nud ki ki chynrang pdiang toh u tieng ka i ki ka. U tieng ka im bien ka maya hok. Tæ ym ye ko im samen ong ko. Tæ itæ maya ka nga. Bha u tieng ka yoh ka bru si. Tæ ym yoh ka bru bha tæ. Ym bien ka maya nga. Tangwa da leh beiñ, da leh khoh ka nga, da leh ka nga kat wa leh ka leh. Ruai kot wa yoh, ong wa kat ong ka bei, ong ka bei nga i bia wa ka leh, hap i bia yoh wa ka. I bha wa ka nos ka teri chnga yoh ka wa nga. Tæ lok ta, khublei chibun pu sñiawthooh mi nga. Tæ ka se wot ka thi ha yung i ka. Ka li wan chnong ko. Sa ka chini rim ta yong nga tæ ne. O, tæ man lai wan chnong ka tæ hun bait ki wi ki kreh ka mo. Ki ha yong ki tæ, ki khi kreh tæ mdo ki, ka ru biang ki, biang heh ki du khi du kreh bait tæ. Man em lait post tæ, ong ki or lait tæ, bor ki de ka tæ. Bo ong i me ne ka chini ni mynta yong nga. Ni tæ khi kreh ka chnong ka tæ ma biang ka ka. Bia. To ram ha lai ka pli. Kam ong tæ em ka chini le mi le daw yoh bai mi ka ka daw yoh bai mi. Ka mi tæ man daw e daw jingcharan phi ne. Daw e i mleng phi, daw takam sien phi warai phi kani ka jingrai ku syndet syndet. Ku dam i maya. Itæ da tip i u takam sien. Um dam i dang sñiawsih ane. Sñiawsih ane boi tæ, em boi tæ chnong ka tæ em yoh network. Tæ chnong ka lem chem thaw ki. Khnai ka i ngai tæ byrtej ki tang mo byrtej ki chnong ka mi. Oi du network bro em yoh lai, em yoh phone ka tæ nang aw. Ka la jan lang a bi ka ngan du klam nga. Ni bha da ong i wam hau dam i klam tæ. Ni bha da rai kol i wi tæ kiar ba i wi i wi tæ. Wat la dam am lang de chirup le. Oh. Yow klam sang phi bynne da not para bru. Tæ ma ba phi gya la tæ i tæ kre i pli mi ban chap ngai ban not sang o. To sa phi please. Phi nai tæ thik u bi ma. Mar phi du khi du kre em ai ban not i phi. Ngai atan mem ku wit le. Tæ man phi la bor phi i wi kre i khi u mi ban chap. Sen ka sngi de e de yarap i o. Ha, tæ dam o. Ne wanan yoh i wi o. Hau da thep i de ki wi. Phi batan san ngot pe thep. Nga da san ngot thep. U kuti de tulop yong ki le u kular ki wi ka tæ tæ hoi me u kuti. Phi nai tæ. Msiang tho phi tang ka chik le. Ong i ki wi yap ka ya, wi yap ka hat, wi yap ka ki, wi yap ka khan de. Duna ne nong. Ma duna sen chok phi. Chi san spah a wi le. Yo ma nong. U yoh me ban jap. Ti 40 50 jar dang yoh nong ka di tu ki nongkreh. Tæ, ong i o duna phi diong 500 nga ong duna phi ki 100 sa mene le, de yoh tulop i pli mi ban jap. Kynthai tæ ka ong ki tæ chi buit tæ chi buit skhiat de, chi buit tæ chi buit skhiat, chi bor chi bor skhiat. Mem tæ jingsñiawthooh tang ka jing le. Phi mut phi wet khut phi ki bru ka tæ hajar. Duna wan phi ki 100 ne 50 tæ. Kat wan kata ki, kata phi ki nong, boi ka tu ka 100 mut ki le i wi, tæ khein ki le i tu tæ myoh de ki. I phi tæ ym sñiawthooh phi. Hawa akop re ka bei yong, oh, itu yu sñiaw bang ko le. Nga le mem ong yo u dam i ki i kre i mi ban jap tangwa. Tangwa, u le ka mon em de tæ. Wat ya nga de. Yoh de tang ka tulop le ya nga u pyndap i ki tu ki wi. Wa ong, oh, ya nga de biang de yoh ka ru bam yu to de ka u pyrsa wa nga. Ka ru yu phan wan tip de yu. Ba sñiawthooh i pha. Mi ban jap. Wan ko ni ni do do wan men bia. Bei le phi u sñiawsih ya ni. Sñiawsih ya ter kthang ni kthang mi kan. Ye de batai tæ jingsñiawsih ya me. Sñiaw da kthang palat o. Le sa nga u jia do kani khon. Yo ya, u pyrchang. U pynhun ya nga. Tangwa khon. Da der por i mi u pynhun mi ya nga. Bei le ong phi kamtæ ka mon der por i phi. Hawa tang stia lem em. Chi sngi at sngi wa beh phi nga tang nga la jur o sñiaw iñ o sñiaw si o. Neibhah sñiaw si beh ya nong bei. Da phi u pynbor ka tu bru mi ya wa nga na sdang. Pyn da phi ban wa ngait di ka tæ. Mem ko a ka wi beh ni ka. To ju mi ya re ka nga. Tæ ro nong bei. Tæ sñiaw si ro pyn. Pakhang ro phi ki ki kre di tæ ong wan biar ka bei le. Em jingsñiaw ko i jingkmen yong nga kwah ka doi ka spah tæ sñiaw si o. Tæ jur o beh phi nga jingskhet to. Pan map phi sa tu por tæ ta bei ta. Map e u dep tæ man ki u dep man ki ka jingsneiñ yong nga. To khnang yow suk yow saiñ yow miat yow bha ka yung ka sem to nga yow kon man u kon wa em salon mau tam sneiñ i phi. Sñiawthooh mi manda der i por. De khon ai pan map ka nga Nos. He, kammon tæ bei? Ham kali jingkylli de ya nga. Tæ lai pan map ka nga Nos.